pentolan, Pak, ya? Saat ini pentolan apa ini? Kamera nih. Semakin panjang ini, jadi sini siap lawan depan. Jadi bikin tadi pun. Siap lawan depan.